Peran Marshall di sebuah agenda olahraga sangat besar. Mereka membantu penonton dalam memberikan petunjuk arah ke beberapa lokasi. Bagaimana dengan Piala Dunia di Qatar? Keunikan Marshall di Piala Dunia kali ini ternyata bisa menyanyi theme song Piala Dunia tahun ini. Dan berikut kami hadirkan informasinya untuk Anda. Jika di Piala Dunia Afrika 2010 suara Shakira terus terdengar di segala sudut dan suara Ricky Martin mewarnai Piala Dunia Prancis, maka di Qatar sedikit berbeda. Meski memiliki theme song Piala Dunia, Qatar mempunyai ciri sendiri bagi para supporter. Mereka adalah marshal-marshal atau para petugas yang ada di setiap akses keluar masuk stadion. Nyanyian mereka sambil memberi petunjuk pada para penonton usai menyaksikan pertandingan seolah menjadi nyanyian tambahan khas Piala Dunia Qatar. Para marshal ini bertugas dengan duduk di atas bangku tinggi di sekitar Doha. Tugas mereka adalah memberikan petunjuk arah bagi para supporter yang hendak menuju stasiun atau halte. Sebagian besar mereka adalah para pekerja migran asal Kenya dan Ghana. Sambil memberikan petunjuk, mereka menyanyikan kalimat arahan mereka melalui pengeras suara. I'm really excited about it because I'm interacting with people from all walks of life whom I've never met before and I'm really enjoying. Karena terlalu sering mendengar gaya para marshal ini, para supporter pun kerap mengikuti nyanyian mereka saat memberikan petunjuk arah. Tugas marshal yang memang ada di setiap agenda besar olahraga menjadi semarak dan terlihat berbeda di tangan Jirey Kipkoech dan kawan-kawan.